rombongan panitia dohot parhaladu ni huriata amang pandita resot dinalau manguluhon hita di ibadah sadarion jonjong mahita saluhutna. Bandamang ma musik dinalau manumu-numu parhaladu ni huriata. Bandamang ma musik. Cik. Cik.
satu. Oras ma di hita saluhuna. Dia mo nama nami do ina nami sudesi hita ruas ni huria di bagasan Sadarion ima di Parminggota di minggu 20 dong Trinitatis di narak Parminggu hita ima las sekaligus ma tapatupa ulaon ima di pesta huria di tonga-tonga ni huriata di bagasa Sadarion alani las marohata tapa sonang ma roha doho pikirata asa tapuka ma Parminggota parhorasam ma dihita saluhuna ruas ni huria ni tuhata na hinaholongan manotong mahita marparsaoran doho tuhata atik pe saita adopi dope hamaolot di tonga-tonga ni Portibion pos marohata sailam patongonon ni Tuhanima akka nauli na denggan di ngoluta tarlumowi mama di mingguta Sadarion marlas ni roha dohita ala tapatupa do pesta ni huriata dalan makalason pasu-pasu natajalo siat Tuhan debata atong marolo-olo matodita mamuji ibana puji hami maho ali Tuhan para sirohan sumuru namanotong mangaramoti hami dobot paposon roh nami di pernguluan nami Saita haringgas soma totong tumangihon dohot mangulahon hatani debata ala dapotan tua do hita siani ido didok topik ni minggu Sadarion tua ni halak nama nangihon hatani debata atong tabujima debata ama dohot Tuhan Yesus anak nai rap dohot tod di porbadia silehot tuai marede mahita marede hita siap buku de nomor 574. Mar hite-hite goarni di bata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tod di porbadia na tumo palangi dohot tanoon amen aina mangulu dohatani di bata jala margogo mangula jala tumajom sian sadok podang si dua baba jala manorusi doi rasi rasa disirang hosa dohot todi akaring-ring pedohot utok jala panguhum doi di parrohaon dohok di pikiran ni roha haleluya haleluya martang yang mahita Ali Tuhan di bata ama nami pardenggan bahasa na sumurung namar pungudo hami di son mangido tuho sian nasa roha nami
Sai tabay mahaporsyaw nami jala pargugoy hami, asa tarulahok kami parangi na denggan, songo na pinangido ni roham siyan hami, say ramoti mahamir, rodi hasusuda ni bohal nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kudul mahamu, mari demaitas yang buku de nomor 470. Tangyo kamu mapati ni debata di minggu sadarion ima pati na parjolo saha rodi pati na pasapuluhon. Pati parjolo ahu do Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Pati patuluhon dang jadi dohonon gowarni debata yang gosoture dalanna ay hona uhum do sogot akan namar sineang di gowarna. Pati kau paton ingot hamu ma pabadiahon hari minggui dinaonom hari maulah hamu nasa ulon sulon alayang goari papituhoni hari pariadan kumba debatam doni dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di semutan ni halak pe, namangibati hutam. Ay dinaonomari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di baheni do umbayan na di pasu-pasu debata Jahoba ari paredenna jala di parbadiai. Pati palimahon ikon pasangapom mudo natorasmu asa martua ho jala leleng mangulu di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Pati kaonopon unang ho mamuno. Pati papituhon unak ko mangalakup. Pati pawaluhon unak ko manako. Pati pasiahon unak ko olo makatidakon hata na sotutu maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposo na bawa manang naposo na boru-boru manang lubuna manang hodana manang dia pe ugasa ni donganmu. Behado padok ni debata taringot tupati na sapului odo ahudo Jahoba debatam ninna debatata pargogo naso hatudo sanjala parimas
Siluluhod dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton pinopar ni akan nasogoroha diahu. Alayasi dorohaku di akan namar ribu-ribu, akan namar holong ni roha diahu, naso mangalausi patiki. Imasahat na atong rak manghidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na humpar tupatimi. Amen. Kapuji Tuhata, mari demahita. Tatopo tima dosata nagudangi tu adopan ni debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang pargogo naso hatu dosan pardenggan bahasa doho. Jala rodi saleleng ni leleng na do asin ni roham. Say marpamuati ma roham di hajahaton nami. Jala say unang be ingot akka dosa nami. Ale amanami jala debata nami. Tung jot-jot dohami mardosa maradopon ho. Jala jot-jot dohu sungguli hami rimasmo. Marhitesian pangalasyon nami di hatam. Tung jot-jot dodang hutangyon hami hatam. Hape hatuan doi di hami. Ale Tuhan nami. Say marpamuati maroham di hahurangan nami. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalasyon nami. Unang alang asin ni roham, sayurupi mahami. O ale debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisaan ni dosata. Para siroha jala pardenggan bahasa do Jehovah. Labat tarimas jala para siroha godang.
Dang dibahit tu hita hobar tu aka dosakta. Jalang dimbalosson tu hita hobar tu aka hajahatotta. Songon asini rohani ama mida aka anakna. Asini rohani Jehovah di aka nama kabiari ibana. Hasangapom ma di debatana di gicang. Amin. Ede puji-pujian sian kor paropuan.
Kapuji matuhata sian edde nomor 467. Hatani debata di minggu tasadarion ima turpu epistel imana tersurat di pesalmen 110 sia mamuka mesian ayat sia saha rodi ayat 10 onom tajahama marsika soreng marhite-hite aha tarpabotor doli-doli lakana molo di pahobbar-hobbar tuhatam Sai diluli doho sian nasaraku unang tumluwa sao lilu sian akatonami. Nung ngahupajob hatami di bagasan rohaku asa unang mardosa ahu tuho Pinuji mawo ale Jehova sai podahon matuaul aka aturani. nunga di pajojor aka bibir hosude uhum aka naruar sian pamangami Insaan minjol rohaku mida dalan ni aka panigdanionmu asa mida nasa hamorau. sai papikir-pikirokku do aka paretam jala sai berengokku do aka bogasmi Sai wa ilasondo aka aturanmi dan tagamun halupaonokku hatami. ido sahakna martua do aka natumangihon hatani debata jala na upiopsa amen. Ede puji-pujian marhite pokal solo. Dengan sayang
Tapuji Tuhata, sian ede nomor 260. Tidak ko mahaporsiaw tay rapdo dongata saha porsiaon di saddo portibion rakma hita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pergogo naso hatu dosan na tumo palangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siantor di porbadia adorang soha buka ido tuhata na tumau na bernit di panguman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinasilang na tua tubanua toru yung ditanom na mula mangulu di ari patuluhon na manai tu surgo lahudul siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na soha tudosani disimay bahana pay mula sugo tanoon mangumi halak na mangulu doho na mate au porsea ditor di porbadia jala adong sada huria na badia huria hato panihala Kristen akan na badia doho dihasisani dosa doho dihatai na mandok mula mangulu sugut daging ni halak nong mate doho dihanguluan na sorasuda amen. Ede puji-pujian sian kor wilayah onom.
Tapi gema ting di minggu ta sadarion. Titing dihita di bagasan minggu naparjolo. Nama minggu kita hari ini adalah minggu ke-20 setelah Trinitatis, artinya Ketritunggalan Allah manang hasitul lusadaun ni debata dengan topik kebahagiaan mendengar firman Allah. Yang kedua, wajib mematuhi protokol kesehatan. Sehubungan dengan pandemi virus COVID-19 dihimbau kita tetap melaksanakan adaptasi kebiasaan baru dan diwajibkan untuk tetap mematuhi protokol kesehatan dengan cara 3M. Terlebih pada acara pesta kita hari ini, dimohon untuk tetap menggunakan masker dan menjaga jarak. Yang ketiga, Pesta Huria HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan. Hari ini Minggu tanggal 17 Oktober 2021 adalah Pesta Huria HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan. Kita akan menghantarkan persembahan ke depan altar dalam amplop. Ibadah bahasa Batak dan bahasa Indonesia disatukan di Sopo Talenta. Setelah ibadah dilanjutkan acara pesta atau perayaan, marilah kita mengikutinya dengan penuh sukacita. Yang keempat, persembahan ke depan altar. Pada hari Minggu tanggal 17 Oktober 2021 kita mengumpulkan persembahan ke depan altar dalam amplop untuk Huria dalam rangka Pesta Huria HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan. Yang kedua, pada hari Minggu tanggal 24 Oktober 2021 yang akan datang, kita mengumpulkan persembahan ke depan altar untuk dana pensiun HKBP. Yang kelima, jemaat pindah. Pada hari ini Minggu 17 Oktober 2021 telah pindah jemaat keluarga P. Sianipar Inang Erboru Silaban alamat Maros pindah ke Banjarbaru. Yang kedua, keluarga Oscar G. Panggabean Esos dan Inang E. Boru Siahaan alamat Maros pindah ke Mamuju. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya di tempat yang baru. Yang keenam, pembekalan dewan-dewan dan seksi-seksi HKBP Seresot Sulawesi Selatan. Pada Sabtu tanggal 30 Oktober 2021 mulai pukul 9.00 WITA, HKBP Seresot Sulawesi Selatan bertempat di Gereja Bahasa Batak HKBP Makassar Jalan Raja Wali nomor 14 akan melaksanakan pembekalan kepada Dewan Koinonia, Dewan Diakonia, Dewan Marturia bersama dengan seksi-seksi. Marilah kita mengikutinya dengan sukacita. Tuhan Yesus memberkati. Yang ketujuh, rapat pendeta Hatopan HKBP tahun 2021. Sesuai surat undangan Opui Eporus HKBP nomor 158/L16/9/9/2021, hal pelaksanaan rapat pendeta Hatopan HKBP tahun 2021 bahwa rapat pendeta dilaksanakan secara semi virtual dan HKBP Distrik 17 IBT mendapat satu link. Oleh sebab itulah untuk Distrik 17 Indonesia bagian timur, rapat pendeta Hatopan HKBP tahun 2021 dilaksanakan pada hari tanggal Senin sampai Kamis 25 sampai 28 Oktober 2021 bertempat di Kusuma Agra Wisata Batu Malang, Jawa Timur. Kegiatan secara semi virtual. Kita bawa dalam doa semoga rapat berjalan dengan baik dan perjalanan hamba-hambanya dalam penyertaan Tuhan. Kebaktian wilayah, yakni pada hari Kamis tanggal 21 Oktober 2021 di rumah keluarga AF Samosir Inang Calsit EJ Boru Simangusong, alamat di Sopo Talenta Jalan Raja Wali nomor 14 Makassar, masuk pukul 19.00 WITA. Yang ke-9, gerakan Rp1.000 untuk dana pensiun HKBP. Yang ke-10, gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Yang ke-11, penerimaan pelajar sidi baru
tahun ajaran 2021 sampai 2022. Yang ke-12, anak yang lahir. Yang pertama, pada hari Minggu tanggal 8 Oktober 2021, Tuhan menganugerahkan seorang putra kepada keluarga Bapak M.H. Hasibuan, Inang R.S. Boru Sitorus. Alamat perumahan Jarinda Garden 4 Blok B8 nomor 8, Kabupaten Goa, masuk wilayah 5. Anak dalam keadaan sehat, demikian juga dengan ibunya. Yang kedua, pada hari Minggu Jumat tanggal 8 Oktober 2021, Tuhan menganugerahkan seorang putra kepada keluarga Bapak A.B. Hutapea Inang O. Boru Tambunan. Alamat perumahan Bumi Batara Mawang Sunggu Minasa, Kabupaten Goa, masuk wilayah 5. Anak dalam keadaan sehat, demikian juga dengan ibunya. Tuhan Yesus memberkati anak dan orang tuanya. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak, Nyonya Sintua B. Banjar Nahor JG Boru Manulang. Ketiga, Parulian Boru Pasaribu. Keempat, Nyonya CJ Sipayung E. Boru Napitupulu. Kelima, Sintua Dr. Randus M. Sinaga MBA. Keenam, Insinyur TMP Sihaan. Ketujuh, Nyonya Manurung Boru Sinurat. Kedelapan, Nyonya Sintua D. Pangaribuan SA Boru Hutahayan. Kesembilan, Sintua PRM Sinaga. Kesepuluh, AH Manurung. Ke-11, Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. Ke-12, A. Siregar. Ke-13, Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat. Ke-14, Nyonya J. Situmorang M. Boru Sinaga. Ke-15, S. Sitorus. Ke-16, Nyonya Sintua Kagultom CH Boru Parblede. Ke-17, Risna Boru Sitorus. Ke-18, Nyonya Sintua RD Sihaan NC Boru Marpaung. Ke-19, Yesi Lesinia Nauli Boru Sihotang. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus kiranya memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Daftar ulang tahun yang berulang tahun dari tanggal 11 sampai kepada 17 Oktober 2021, A. Ulang tahun kelahiran sebanyak 10 orang untuk remaja dan dewasa. B. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu 5 orang. Ulang tahun pernikahan 5 keluarga. Daftar jemaat yang berulang tahun dari tanggal 18 sampai dengan 24 Oktober 2021. Ulang tahun kelahiran remaja dan dewasa sebanyak 16 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu 2 orang. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Yang ke-16, rekap persembahan bulanan tahun 2021. Berikut ini kami sampaikan rekap partisipasi keluarga dan dukungan persembahan bulanan tahun 2021, dapat kita baca dalam warta yang ada pada kita masing-masing. Berhubung sampai saat ini jemaat yang sudah menyampaikan persembahan bulanannya baru 58,69%, dihimbau kepada semua jemaat yang belum memberikan persembahan bulanannya untuk dapat melunasinya. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. Bagian yang kedua, warta keuangan penerimaan dan pengeluaran dan saldo akhir pertanggal 16 Oktober 2021 dapat kita lihat pada warta yang ada di tangan kita masing-masing dan dalam grup WA wilayah kita masing-masing yang telah dikirimkan bagi kita. Bila mana ada penulisan yang salah di dalam warta jemaat kita, dapat diperbaiki untuk minggu yang akan datang. Demikianlah warta jemaat buat kita. Tuhan Yesus memberkati. Ede puji-pujian sian kor ama Ebenezer.
Shalom salelengom saleleng di tanong hatani de batado suluki jalatu kodi dalan-dalan di pinuji go warna rodisa leleng-leleng nai hape namasa dilas ni roha manang arsape tung naso ganggu berohaki disi disa sude hatani tuhatai tung naso jadi belupa audisi disa sude dengani basanai Atsurau lojong ideologi tari parlau ruratom baku tape mangalului sonang ni rohai Ape sobolas boy marlas ni roha Opor tibi na mangilas ingot mahong Di Tuhani na tau pala sorohai Dilas ni roha manang arsape tung naso ganggu berohaki disi disa sude hatani tuhatai tung naso jadi belupa audisi disa sude denggani basanai Surau lojong ideologi tari parla truratom baku tape mangalului sonang miroti ape sobolas boy marlas ni roha opor tibi na mangilas ingot maho Di Tuhani na tau pala sorohai Tapapung mapeliata la suhu mahita marede sian ede nomor 20 ayat sada sah rodina mangihut. Oh
hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas maka mga kainang mauliate madito hatta partengka basay di loas sita marulupulop marlas ni roha marhite pestata sedarion pesta huria nalaos tapaubuk marhite pesta huria tapake laho pasikopon na perlu di tonga-tonga ni huria ta HKBP Makassar. Hata ni debatana na yang marsaringar di tonga-tongata imana tersurat di Lukas 10 sada ayat 27 sahat ayat 20 Lukas 10 sada ayat 27 sahat ayat 20 hola 2 ayat hujahama di tonga-tongata di nama katahoni ibana di pagogo sada parupuan siya tonga-tonga ni natoropi maswarana ni nama madok ibana martua mana tumubuhon ho jala napabagot ho alay ninna ibana ma martua ma akan nau bigi hata ni debata jala na upiopsa di hati Indonesia di dok ketika Yesus masih berbicara tentang hal-hal itu berserulah seorang perempuan dari antara orang banyak dan berkata kepadanya, berbahagialah ibu yang telah mengandung engkau dan susu yang telah menyusui engkau. Tetapi ia berkata, yang berbahagia ialah mereka yang mendengarkan firman Allah dan yang memeliharanya. Demikian firman Tuhan. Dihamua kamanami nanami do saluhutna ruas ni huriata naro na dohot beribadah apalah di bagasa tikyon. Na pasti sudedo jolma menginginkan kebahagiaan manang mertua. Ido macai tabo tu pinggol moladong madok tu hita berbahagia maho mertua maho macai lasro hata ala tahilaladoi hata pasu-pasu nama bekita boy merlas niroha di bagasan perngulwota siganupari. Jala mermacam do aka pikiran dohot penilaian dohot asumsi di hita madok dia do kebahagiaan dia do mertua di hita adong do na merasa berbahagia mertua ibana di tonga-tonga ni parngolona molo nong sikop di ibana ngulu paryana konon adong do na marulopolop marlas ni roha berbahagia mertua molo sikop nang perekonomian na manang tadok ma di hata batak molo adong hamoraon adong do halak na marlas ni roha na makilala mertua marulopolop di ngoluna molo naung jupang di ibana ima hasangapon nasay somal tagwari di hata bataki hamoraon hasangapon dohot hagabeon dang sala jala sitong doi ala ido cita-cita dohot harapan ni hajol maun di bagasan perngudon na siganupari bahkan tujuan marsikola sahalak jolma asaboydo di pareahi molope marsaur dohot halak asaboydo di pareahi molo digogo pe mangula aria dohot borngin asaboydo di pareahi ima ngolu hamorao akama ngakainang apalagi molo taida di terpohon di ayat 27 nakin sada padohan na luar biasa sia sahalak parupuan dung mabege jamita ni Jesus dung mabege ulaw ni Jesus dung di ida ibana
Yesus mengusir setan sian ngulu ni jol. Dilala perempuan ido hina balgani huaso ni Yesus. Dilala perempuan ido terkenal Yesus ala ni huaso doh tagugona doh hatawona kemampuanna melebihi sian kemampuan ni jol. Gabi tubuh mapadohan sian ibana madog mertua ma na tumubuhon jala na pabagot ho. Mertua ma na tumubuhon jala na pabagot ho. Totu sian sudut pandang ni hajol maun sia sudut pandang ta dang salah padohan ni perempuan ni. Justru alani kebanggaan ni bana mamereng pabahenan ni Yesus doh tulaun ni Yesus sampai tubuh padohan mertua mana tumubuh ko ima inana si Maria ina ni Yesus mertua mai dohot na pabagoton manang pasusuhon ido na di ida na ni hilala ni perempuan ni ubay na di suarahon ibana sian natoropi ubay di suarahon ibana suara na macegogo madngodolhon madok mertua ma natumubuhon. Akamanga kainang laos dohonot tado sa dalas ni roha do padohan ni perempuan nang di perngulutan waing. Mertua masada perempuan molo dilehot Tuhan ada kesempatan lau manubuhon yang nakon. Mertua ma perempuan molo diloas de batado pe babagoto nanakon. Akalas ni roha nasiat de batado di pasahat keluarga alai ko dohnot tado sasitongna tanggung jawab doh tugas ni ina doi tugas do tanggung jawab ni perempuan doi di pernguluonna di parsari peonna di tonga-tonga ni pertibion. Sian padohan mertua ma perempuan manang mertua mana tumubuhon jana pabagoton ho. Ido laos dipakai Yesus lau patajopon pangatusion ni hatuaon lau pahoton taringo tu kebahagiaan ni sasahalak jol naing lam dipasitong Yesus pemahaman pangatusion ni perempuan ni dohot natoropi hina arga dohot hina balgani kebahagiaan dohot mertua di bagasan pernguluo sigadupan. Diko parhut Yesus mai marhite padohan nana di ayat 20 lalui mertua ma akan nau bege hata ni debata jalan nau peopsa. Mertua ma akan nau bege hata ni debata jalan nau peopsa. Yang berbahagia ialah mereka yang mendengarkan firman Allah dan yang memeliharanya. Naing dohonon ni Yesus kebahagiaan dohot na mertuai dakolan persatokinan na di portibion kebahagiaan dohot hatuaon ni sasahalak jolma dang diukur dohot haga kebahagiaan ni portibion dang diukur ala ni hatuaon ni akan na di portibion imana tadok nakin hamoraon haga beon dot hasang aponi dang ihape ukuran ni kebahagiaan laos tarida dua di kenyataan hidup nohot di perdalanata mungkin sia nakapangalamat tapi godang doi boy tahilala bahkan mungkin sia pamerengata sian akan namardalan nama molus dohot nama ngolu di portibion boy do mamora ibana alai dang berbahagia boy do gabe ibana alai dang berbahagia boy do sangap ibana di tonga-tonga ni portibion alai dang berbahagia ibana di parnguluonna bahkan boy doi hola parsatokinan boy doi sebatas hola di standar-standar dunia di sido naing dipasikop Yesus
Di sido naeng dipasitong Jesus pemahaman ni parupua ni, pemahaman ni jolma, pemahaman ni sude na manangihon jamitan ni Jesus. Kebahagiaan ni ikonadong domuse di tingkat manang tumibo sian kebahagiaan duniawi. Ima kebahagiaan na rosian banua gijang, ima marhite nama jakon, marhite nama jalo, hata ni debata di bagasan nguluna. Jala sahat tu nama mailihara manang nama ulahot. Ganu minggu do tapabigi-bigi padohan nasa sadai na di ayat 20 asal tajaha manang tabigi epistel si ganu minggu saya tabigi dui martua man atau mangihon hata ni debata jalan opiopsa. Memang ala somal tabigi sipata dang polata renung kebiahado lapatan di padohani gabi tahilalado jut asal ma bagian ni liturgi molonong selesai nong sai ma epistel gabi sehera idope na melekat di rohata. HP kenyataan di bagasan terpohon luar biasa pakorhonna, luar biasa nanaing sito nahonon ni padohan na sautiki. Hata martua maaka na ubigi hata ni debata jala na upyopsa. Adong dua hal sian ayat 20 na boy peopota manang nagabe boy pakeota di bagasan parnguluot. Na parjolo asa martua asa bahagia hita ikon rade manangihon hata ni debata totong rade manangihon barita nauli di bagasan parnguluot. Kita manuaing merenungkat di bagasan ngulut tabohadon waing haradiota manangihon hata ni debata lau mangajari hita lau patakon hapor siauta lau mangurupi hita lau mangatusi pardalanan ni ngulut tahobar di pangatur ni debata di tonga-tonga ni pardalanata di tonga-tonga ni pertibio manangihon hata ni debata ido sada tanggung jawab ni naporsea, sada tanggung jawab ni akan nang terjauh gabi huria ni Kristus ikorade manangihon hata ni debata akamanga kainang iman waing nagudang taparukil ho di tonga-tonga ni huria torop dope siya ruas ni huria naso makarikoton manangihon hata ni debata alai tuani ma na pertudion di basa-basa ni debata di hamajuan ni teknologi gabi adong dihita HP manang adong dihita handphone gabi boy tajaha renungan sigano pari boy sahatu hita renungan boy do sipata 10 sampai mungkin lobi 10 renungan sigano pari tu hita. Salah satu cara doi lau patari parhon barita na uli manang lau manangihon hata ni debata. Alain normikot siania kamanga kainang naeng dijodoh hita secara konsisten, secara kontinu manangihon hata ni debata aria dohot borngin diganup ngulut di tonga-tonga ni keluargata alama cairkot lau manangihon hata ni debata ai didok do di hata ni debata sian na tumangihon do roha porsiaun molo soolo manangihon hata ni debata tung taga mabuhay ba na lau makaporsiay debata di bagasan ngoluna jala gudang do pemuse nang siya tongat-tongat tang apala di hari kotong manangihon hata ni debata di tiki baribadah ditiki marminggu asal diikuti acara liturgi secara keseluruhan ngadihilala naung marminggu HP adong no marga asa mertua manangihon ikut takas ditangihon hata ni debata ikut takas ditangihon suara ni debata di bagasan ngeluna di sido asa marparbue jala di sido asa boy tahilala pangatur do padonganion ni debata jala asa boy takas berbahagia jala mertua hita
napaduahon di taba ni namanangihon hata ni debata di namanangihon suara ni debata laos di jodo hita laho upeopsa jala mangulahot. Buido kenyang hita mabigi alay dang tapeop, alay dang taulahon. Ido kenyataan ni na gudang nuaing belajar teologi, gudang nuaing belajar teologi, bahkan buido sampai doktor teologi. Alay dang dipeop, dang diulahon, bahkan parugamo na asin nuaing nunga boy belajar sampai doktor teologi kekristenan, alay dang na dihapor siyay, alay dang na dipeop di bagasan nguluna. Asa ido na pinaingon ni Jesus, dala ido na tinonahon ni Jesus, asa olo hita upeo hata ni debata memiliki hata ni debata, jala betul-betul mangula hata ni debata di roha di bagasa pikiranna, sianido hita gabe di motivasi didorong mangulahon lomo ni roha ni debata di bagasan parngulwota di tonga-tonga ni portibio. Ikon na sa dala doy manangihon mameop baru tunda mangulahon. Mempraktekkan hata ni debata di bagasan ngulut. Unang gabi tumibo hal na asing siyan hata ni debata. Unang gabi tumibo akan na di portibion siyan hata ni debata asa tutu berbahagia hita. Akamanga kay nang taida ma kebahagiaan ni sasahalak jolma molo na tutu ibana mabigi hata ni debata, mameop hata ni debata, jala mangulahon hata ni debata. Takola sahalak be taida manang tasaksihon di ngulu ni sasahalak na berbahagia ala naung digohi hata ni debata. Gabe olo ibana siyan tulus dohot bulus ni roha. Nang songod dia pengalaman na di portibion, mamulus portibion, hobar tulomo ni roha ni debata. Ido na terjadi di piga-piga, akan na olo mamantahon na porsuk, ala ni na makatidakon hata ni debata, makanguluhon hata ni debata. Ido na taida siyan akaparbarita na uli. Jala ido nuaing na terjadi di piga-piga negara nuaing ikos sampai mata martir ala natu namakdalaton manang mangulahon hata ni debata alai dihilaladoi suatu kebahagiaan dihilalai bana doi martua molo pe manang dia si taunonna molo manang dia pe siado panna ala ni nama bigi hata ni debata ala ni naupeo hata ni debata ala ni namangulahon hata ni debata alai dakolani boy do nang di tongat-tongatan na humaliang taida kebahagiaan ni sasahalak jol. Sahalak nang matua rade ibana sa di hari pajuwon ni Tuhan idang merasa duk-duk pakilalanna dang merasa berat pakilalaanna ala sian hapor siaw ni ibana. Ala nunga sadong sada keyakinan di bana molo mateau sia portibion nunga di parade de bataku ingana diau nunga di parade de bataku hasonangat diau nunga di parade de bataku diau kebahagiaan ido na mendorong ibana manang songo dia be dia dobi di portibion sonang rohana tutudang piga na songoni tutudang piga na mapraktekon di bagasan nguluna na berbahagia ibana manang songo diepe molo di jotu hata ala ni huaso do tagugon ni debata manang huaso do tagugon ni hata ni debata mangula di bagasan ibana ala ni makamanga kainang marhite ulaot do pestata sedarion di jodoh hita lam takas makanguluhon marhiti naserade manangihon hata ni debata ido ben natapatupa pestaon asaboy mendukung pelayanan di tonga-tonga ni huria mendukung pelayanan di ibadah mendukung pelayanan secara utuh di tonga-tonga ni huriata
Kapola lo jahamu akamanga kainang nunga pola talehon ahan adong dihita demi tu perdalan ni huria. Alai unang marisuang perdalan ni huria. Taparade rohata manangihon hata ni debata. Taparade ngoluta saya totong disirai hata ni debata. Disido asa tung takas perbue ni ulauta sedarion. Molo pesai taha rikoton tapatupa bahkan nunga tradisi di tonga-tonga ni hudiata marhide pesta nasongonon. Ikom marpakor maun tujuluan ni ari di tonga-tonga ni huriata di tonga-tonga ni ruas ni huria gabe lamajou ruas ni huria dohot makangoluhon hata ni debata upeo hata ni debata bahkan mangulahon hata ni debata tung mariswang doi molo sailo jahita padimu-dimun huria hape dangadong perdomuan na tungolutta dangadong perdomuan na tu hapor siauta dangadong perdomuata tu perilakuta akamanga kainang ido argani ulaon ido argani pesta na tapatupa sedarion asama ceyargadong molo taida tema ni pestata sedarion. Persembahkanlah syukur sebagai korban kepada Allah dan bayarlah najarmu kepada yang maha tinggi. Persembahkan dan membayar najar. Itu tanggung jawab do tugas tak kamanga kainang songon nani dok ni para pesalmeni. Sian pada Daud di hata ni debata lau sekaligus mendorong kita asa boy du menggam muse di parsauran do di parngoluon di bagasan hata ni debata ido bana di dok laus di subtemai mari bertolong-tolongan masih rupu-rupan lampature-turehon pauliulihon hurian itu hata asalam dulu dengan napa kiota parsaurata parngoluota tarlumobima di nama jalo hata ni debata. Sian bulus sian las ni roha dohot nani ojar ni hata ni debatama taula ulota sedarion ima makorhon nau marga nau muli dihita apalagi di tonga-tonga ni perngulota lau mangadopi akan masa lau mangadopi tantangan zaman lau mangadopi dohot kaparsauran dohot nau maliang ai pakorhon ni hata ni debata di sido gabe jupak kita hatuaun di sido gabe jupak kita kebahagiaan di bagasan perngulwota siganupari amin mertang yang mahina mauliate matuhan di hatam naung marsaringar di tonga-tonga nami maju hami asa tunghu halaputi hami hatuaun dohot manang kebahagiaan di bagasan pernguluan nami asa unang holan na di pertibion huranap hami huwida hami hurajumi hami alai sahat ma hurajumi hami naum marga ima pakorhon ni hatam na mangula di hami molo hatam mangula di hami di sido dibuat kami tu pangatusion nau bagas pabua las nirohan na manotong jaloon nami di tonga-tonga ni pertibion jala jaloon nami di ngulu na sa liling ni liling atong say urupi hami say makarikoton manangihon hatam ariya doho borngipe makarikoton upeop hatam jala mangulahoca di ngulu nami siganupari. Di pertama nami laos di bagasan acara pesta nami sedarion tukoma nama masu-masu tukoma nama ngurupi hami lao mempersembahkan makamulatehon di basa-basam nau kujalo hami diganup ngodu nami dohot diganup keluarga nami jala pilihonon nami may marhiti ulaw sedarion jala pilihonon nami ma nasa najar nami wabua nau kutadahami aka dengan basa dot asini roham
di ngulu nami. Di batama nami urupi jala pergugui ma panitia, urupi jala pergugui ma sude akan nama kongasi ulaun sadarion. Sai todim mangula di hami, jala damem dame na sumurung mangula di hami, asa mardame sonak kami, lau mangula ulaon, lau mangulahon pesta, nahu patu pahami sadarion. Pasu-pasuamu masalut ruas ni huriam, naung mamilehon hamulation, dohot do sudi akka nanaing lau pasahaton hamulation. Jala tabaamu akka pasu-pasu, tabaamu nang akalas ni roha, tabaamu nang kebahagiaan dinasida ganup marsada-sada. Debatama nami laos pasaton nami do di bagasa tikion aka rencana di tonga-tonga ni huriam di nalau patabahon pangatusion dohot di nalau majo lamar situtu mangula-ulau di tonga-tonga ni huriam secara khusus ma pembekalan dewan dohok seksi di tonga-tonga ni huriam patulus Tuhan asa lam tu ulina lam tu dasipna lam tu taraturna akau daun dohot pakubasion nami di tonga-tonga ni huriam lau songoni nang rapot padita hatopat di tonga-tonga ni huriam ho matuhan nama masu-masu asa marhite rapot padita hatopan boy gumodang Tuhan perbue marhite haputusan diaka teologi pengajaran dohot pembinaan dohot di pernguluan naho bartu hatam nang pe di patupa di piga inganan alai ho matuhan namian mangula di sude perrapotani asa saurdot ho bartolomoni roham terlumobi di pemilihan ni ketua rapot padita di tonga-tonga ni huriam. Di batama nami lo songoni pasahaton nami tu ho tiaka ya nakon nabi nasaba sahom di tonga-tonga ni ruas ni huriam di keluarga hasibuan boristorus di keluarga hutapea boru tambunan ho matuhan nama masu-masu danahi ho matuhan nama masu-masu nang natorasna urupamu jala perguguamu nasida lau pagodang-godang danahi lau mangajari ho Bartolomoni roham jala lau mangalehon aha narikot di tonga-tonga ni parnguluon niaka ianakon. Di batama nami losong ni pasaton nami do tuho nang saluhut ruas ni huriam natongon di bagasan persahiton nuaing ho matotong Tuhan namar gukuihon nama jama nasida lehonom muhai paso di nasida di ina nami nyonya simatupang boru simanjuntak nyonya banjar nahor boru manulang inang parulian boru pasaribu nyonya si payung boru napitupulu, si tua Dr. Andus M. Sinaga, insinyur tempe si ahaan, nyonya manurung boru sinurat, nyonya pangaribuan boru hutaayan, si tua PRM Sinaga, aha manurung, nyonya naibaho boru pasaribu, asiregar, nyonya si tanggang boru hutabarat, nyonya si tumorang boru Sinaga, si torus, nyonya gultom boru pardede, Risna boristorus, nyonya sihan boru marpaung, yesi boru si hotan. Tung sikop malehonomu di nasida hahipasoni Tuhan, asa totong dohot nasida marolopolop marlas ni roha, makilalahon hina balga ni huasom, hina balga ni asin ni roham, laho mangalehon hahipason di sudea kadongan nami. Alay mung kedua-dong nang siya tonga-tonga namin na di bagasan parsahiton nuaing. Na subuy di pabuwa tong mahotuhan na mangurupi ho matuhan na madjama lehonom mo hahipason asa sikop ng hahipason nami lao mamuji do pasangapoko lao manguduti akaulo nami siganupari di batama nami lo songoni pasaton nami do tuho ng akadongan nami namar ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan pasu-pasu na sida Tuhan saluhut na
Mengadili hoko gajang ni umur di nasida, lam tabay magajang ni umur dot las ni roha dot ay pasod di nasida tujuan nyari. Pasu-pasumu akka rencana dot akan sinakapan nasida. Lehonomu kebahagiaan di namarulang tahun di tonga-tonga ni parsaripeon di bagasan mingguan. Saya tutong Tuhan lam sungguli nasida. Lomadok mauliate di sudi pasu-pasum dota siniroham. Naong pinatari parmu nong pinasahatmu di nasida. Di batama nami losong ni pasaton nami do tuhonang bangso nami. Pasu bangso nami. Dinalah medalaton ulaun lau mensejahterakan kami masyarakat Indonesia. Urupi presiden do sude kabinetna. Urupi sude pemerintah sian pusat sahatu daerah. Asa saluhut na sida margogo mangulahon dohot patupahon na dumenggat di tonga-tonga ni bangso nami. Apalagi di na mengatasi pandemi COVID-19 siya. Lampatau kami, lampatau pamaretta nami, lampatau saluhut na berkompeten, lau memutus mata rantai COVID-19 siya. Asaboy lam tu sehat na kami, lam tulas na rohan nami dia kaparsauran nami tutik kinanengro. Gok diho mahami, gok diho pesta nami, gok diho nang ulup-ulup nami sedarion. Di bagasan Kristus Yesus. Tangihun jaloloy mapangiduan namin. Amen. Tapuji Tuhan tamar hiti edisian nomor 660 ayat sada laos tapabungu mapiliata.
debata tua dopan di debata martangi yang mahit. Ali debata amanami na di Banua Gijang kodo haroroan ni saluhut sileon lehon na denggan dot nasa ulibasa na mau diutus. Kasih kami pilihanon pati pulo na rajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maharajon saya saut malomoni roham di Banu Tongon son na di Banua Gija lehon matuhami sedaro nangoduan siapari saya sama dosa nami son panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tu kami unak kami to gihon tu pangunjunan padua mahami sian pangako. Pasu jala diramoti Tuhan debatama disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho di padopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Shalom, rak marulupulup mahita di pestata sedarion.